Республикадағы музей культура кіні уғаа чапсых проект хоостыра тадар иб кӧрімніг пӱдіріл парған. Амды улуғ тура істінде хакас чонның пурунғы кибірлеріне тӧстеніп, ағастаң тоғыс хырлығ тадар иб турғызыл парды. Пу сағыс тиктең не тӧребеен, аны толдырып аларға кӱстеніс хаҷанох полған. Хакасиязар ыраххы, чағынғы чирлердең аалҷылар киледір. Оларға паза республикада чуртағҷыларына орында чилігіліг чонның пурунғы чуртын істі-тасты кӧрім пӱдізін кӧзіт пирерге кирек. Сизінминчелер, хайда піс чуртаабыс, я, хайдағ пістің туралар полған. А піс кӧзітчебіс, тагарский эпохада андағ юрталар пар, восьмой и второй век до нашей эры че. А сурчалар, а хайа сірернің юртаңар? А піс тіпчебіс, Казановкада, ниме, Салбахта, а пістің музейде чоғыл. Амды республикадағы музейнің позының тадар ибі пар. Аны республика тӧстелген кӱнде, 3 июльде, пайрам кибірлі азарға правительство кізілері паза пу чапсых проекттің хабысчылары кил парғаннар. Ахчанаң улуғ полызығ иткен «Благодарение» чыынды. Аның устағҷызы Тарика Торокованың чооғынаң, тадар ибні амғы паза соондағы тӧллерге ӧӧн позынаң тӧстеп саларға улуғ кӱс салылған. Істін тізең, мының алнындағы оңдайға тудынып, музейнің этнография пӧлии иптеен. Аның иркінін алтаан кізі чалаас азых олған тузынзар айлан парыбысча. Сундухтар, стенлер тӱзінҷе турғаннар, ідіс-хамыстар полғаннар. Но пістің ибҷекте пес турҷаң. И піс анда, ну, ниме дее пызырылҷаң, кічігде ойнаҷаңмыс, чӱгӱр чӧрҷеңміс, узуҷаңмыс. И пу ибҷексер кіргенде, саңай тӧӧй пілдір пирген. И аннаңар сағынчам, ол пӱдірігҷілер, кем иткен мыны, кемнің сағызы салылған, хайди-да ниме, чӱректерін салғаннар, пілген чіли. И прай вот мындағ музейде уғаа чахсы ибҷек азыл парды. Тадар иб этнография экспозициязының пастағы ла чардығы. Соонаң культура кінінің ікінҷі хадылында музейдегі ис-пайның кӧбізі чон хайиина сығарыл парар. Пу кӱнге мында 140 000 экспонат чыыл парған. Чонның полызии ам даа киректелче. Тадар иб олаңай ла чурт нимес, ол уғаа тирең сағыстығ, пай кибір-чозахтығ паза телекейге тӧӧй кӧрімніг тура. Андағ паалаҷаң чох аарлығ пӱдіріге орын табылды музей культура кінінде.